Malawi Today. The DC chimuntu choopsa chosatopa chosagwedezeka olokutapangidwa maupo otani ine sindimagwedezeka ndikakupaseni moni adani anga wonse amene mmayembekezera downfall ya Boni Kalindo amene mmayembekezera munakulandira foni mama wanga tuno kuti mumve kuti Chiboni Kalindo chamwalira koma tifuna ndikuwuzani kuti Mulungu amene ine ndimamutumikira ndi wamphamvu kwambiri ndipo sakhumudwitsa kusiyana ndi inu adani anga amene mmaoneka ngati ndinu anzanga pamaso koma muli adani anga makamaka ku activism ya ku Malawi ndiyomvetsa chisoni timaoneka ngati we are geared to help the people kuwayimirira Malawi koma ayi tikufuna kutchuka kufuna kuonesa kuti nambala 1 ndi ndani ndipo ziko lino lindiziwe kuti ine ndimalankhula nkhani yanga ya zulo imene inatchuka kunena kuti ine ndili munawo mugulu lopanga upo la ejibiru amene ayikulisa kwambiri ndi ma activist koma ayang'ana enawo kunena kuti awawa abwera liti ndipo achita contribute chani muziko muno ndi amene afalisa mbiriyo ncholinga kuti ati aoneke ngati iyo ndi madolo ngati ndi nambala 1 ati amugwetse Boni Kalindo vuto lathu la kuno ku Malawi sitikuziwa our greatest enemy wathu ifeyo ma activist kunena tu a genuine ifeyo amene timayimirira Malawi enemy wathu ndi Chakwera ndi MCP anthu amene akuzunza Malawi enemy wanu wa inu si ineyo enemy wanga wa ineyo si inuyo enemy wathu ndi Chakwera ndi MCP amene akuzunza anthu amene abaonesa Malawi nyekwe koma kuno ku Malawi ifeyo ma activist amene timazitenga ngati ndife ma activist timaona ngati enemy wathu kapena dani wathu ndi nzathuyo cholinga ati ife tichuke sopano ena fetu tinati tiyambe kumaulusa nkhani zanu makamaka inu amene mwajambula maaudio dzulo kumaulusa nkhani zanu zoyipa zokuba zowanamizira anthu kumaanamiza anthu kuti mmagwira ntchito kunifi nzanu akamangidwa inu ndiye ndikumatolera ndalama zokuti mpite nazo kunzuzu mukamuone nzanu Lighton Mangochi ndalama zonso ndikuzidya tinati tizuulula zimene zozo ndiye kuti ziko lino lisokonekera chifukwa activist weni kumva nkhani ya nzake akuyenera ayimbe foni kumuyimbira nzake yo foni kumfusa kuti achimwene nkhani iyi kumveka ndiyotani ndiyoona koma munthu kungothamanga basi kukajambula audio ndikumanena kuti Kalindo Kalindo ndi oyipa Kalindo we should do better because ine siningakhale enemy wa Ntanyiwa ine siningakhale enemy wa Bakiri Muluzi ine siningakhale enemy wa Ben Longwe ine siningakhale enemy wa wina aliyense amene amagwira ntchito yathu imene iyo thandiza Malawi ajinasalo siningapange zimene zozo siningapange zimene zokukhala enemy wa activist nzanga koma ine ndikhale enemy wa adani awo amene akuzunza Malawi chocho ndiye kuti ntchito iyi tizayikwanisa and it is very very unfortunate kuti ifeyo ma activist akuno ku Malawi sitimagwirira ntchito limodzi timafuna kutchuka ena ife timachita kuoneka kuti ineyo ndine wa chipani chakuti osakhala kuyimirira Malawi kungolankhula mu audio yako zokhuzana ndi chipani X ndiye kuti iyeyo ndi amene ati akayankhe activist weni samayimirira chipani just like meneso alili ma analyst political analyst ndi odabwisa soto ambiri akuno ku Malawi ndi azatenge okhaoka ndamva chisoni kumamva political analyst wina amene anasamusidwa kuchokera ku Blantyre kubwera ku Lilongwe ndi chipani cha MCP ndi Chakwera akumanena kuti Chakwera sangachoke pampando chifukwa cha sona amulakwisa ndi omuzungulira koma iye ndi munthu wabwinobwino. You must be joking.
and iniyo tinati tikufufuzeni ya Mr. Standing, iweyo political analyst ochedwa Mr. Standing, unachoka kumene ku Blantyre yako kubwera ku Lilongwe kuzapangiridwa nyumba renti ya ndalama zambirimbiri ndikumapanga madiru a fertilizer, and one day I will expose you. So ma political analyst aku ambiri kuno kumalawi alingadiso chimodzimodzi ma activist umangofuna kumala nkhula zinthu zosangalatsa boma, kumala nkhula zokuti ena cha atame aoneke ngati ndiwo madolo kumali makape eni. So please, we must make our house in order. Ineyo ndamva chisoni kumuona activist wina amene amazichaso kuti ati ndi mbusa akumala nkhula zinthu za nonsense zimene alibe nazo umboni. We are not going to take this job anywhere. Ndiye kuti Malawi siti kuwathandiza. Utenga wanga woyamba ukupita ku chipani cha MCP. Munadandaula 2 weeks ago galimoto yanu itamenyedwa itaphwanyidwa kumachinga kumanena kuti this is political violence. Koma zulo lomweri inunso anyamatanu amenya ma supporters a DPP kumponera, andi kumponera kukuoneka kuti pang'ono ndi pang'ono kukusanduka eno go zone ya other political parties. Posachedwa pompano Ford anachitidwa chipongwe kumene kujako. Zuloso mwapangaso chipongwe anthu osalakwa, azimayi amudera lanu, azibale anu ndikuwamenya kupita ku msonkhano pafupi so ndi pa polisi. Koma yeti a police they are not taking any action. So izizi mukuyamba inuyo IMCP maka akulu a MCP mukuyenera mwachite temu anyamatano. Ingakhale kuti ndi sign yoonesa kuti basi mukutuluka mboma, chifukwa ma sign to kuti chipanicho chikutuluka mboma ambiri mwayiwo ndi amene wawa omamenya anthu, omazuza anthu, kumapha anthu, umangoziwiratu kuti chipani chimene chocho it is going now out of government. So mwachite temu anyamatano. Ndizijamwaziona zulo kuja kumachedwa kusalima akulu Gangata uja ndi chisale uja osamapwekesa iya anthu aja apanga zoopsa dzulo. Ndi ati MCP kuthandizidwa ndi m'bale wawo wado anapanga kasonkhano kawo komatu ndi yetu zina ziyumango zona waziyamba ndithu ati ankaganiza kuti kumene ndi kusalima, ati imene yoyo ndi no go zone ya other parties, koma ati MCP ndiye mwaziona tuzulo mitu kungokula kufufuma ena ndikuthawa kwawo kwa ulendo kudeza kumakapanga misonkhano ya kudeza. DPP ujama chedwa Gangata komanso chisale atakhumisa atayikhomesa nsalula kumakhanga tiwabwerayo ndi president. Ndiye atabwera president zikhala bwanji. Izizi ndi sign yokuuzani kuti all is not rose. Anthu ndi okwiya muno Malawi. Olomutapanga ma tactics otanizwani kuti Malawi adananu kukhosi, Malawi akwiyananu. Zija zachitika pakwanu zija Arsenal pakwawo, pansalula, pasalima, kumakhala ngati sindikudziwa kuti kodi wabwerayo ndi Trump, wabwerayo ndi ndani. Mwana ujayo Gangata atavuta kopsa. Ati anu ayufiwo akuyenda munsewu kuchokera paka muzurodi atachinga nsewose ati kumachinga anthu inangotulukira tu battalion okha kungopereka mpata osamapwekesa. Izizi mukayenera kuti mukambirane kumbali mufusani kuti kodi ndi mmene zilili muzikutanthauza kuti chani zinthu zativuta. Ndiye pali awanso awa ati awa higher education awa ankanama kuti afuna agwire ma certificate wa kodi ma certificate ajama agwira sopano aja munkanena kuti mufuna ose amene ali ndi ma degree afeki muamange after 14 days. Kodi nkhani imene jaili pati
tikunena tuizi kuti zizichitana machi ndi zimene mukumalankhula kuti anthu akadandaula mukumanena kuti tikufuna umboni anthu amenyedwa kumponera ndi anthu a MCP ndi mukumanena kuti tikufuna umboni koma zinthu zimasintha ndithu zinthu zimasinthatu ndiye isipaja munabwera so mwadunyutu paja kumanena kuti tikufuna onse amene ali ndi ma fake certificate azangosalenda osaziwa kuti ambiri amene akutchedwa kuti maprofesa madokota afake ndi ali mu MCP mo ndai zina umaona ngati mwina ukumpanga mwano zako ukuzipanga weka ukumuyalusa wina wake ukuziyalusa weka lero tundi kafukufuku ife tampanga kale taziwa kuti amene ali ndi ma certificate afake ambiri ndi MCP ne mukana magana nokatu wawele chiseko chakupana nikopya MCP zinthu zakuvuta nikopya ndi apa mwangosavuka mungopita pena palipose kumakalembesa anthu kuchilazulu ndiye kose kuti kuchilazulu kumatiye ni magrupu anu mwasusuka nazo tundalama za sataniki ndi apatu muti muzione kuteko inuyo matiye ya kuchilazulu ndino anthu omvesa chisoni kwambiri kuteko mwalolera kuti ati anthu ena chazi kulembani maina muzipereka chanzika ati akupaseni ati ndalama kwa miezi 3 kwa matu ndalama zinazi musamale nazo madera osiyana anthu amene wakubwera musamale nazo makamaka ku Southern Region ndinanena ineyo mbuyo mutikulowa muchaka chimenechi cha 2025 ndinanena kuti chisankho chikubwera chikuchitika zinthu zambiri zina mwaizo kubwera mafunde kubwera zivomerezi kubwera anamondwe wa achita target kwambiri maboma ngati Balaka Mangochi Nsanje Mulanje Tcholo Mwanza ndinanena zimenezi koma ambiri simunandimvese iyi ndiwe plan yonena kuti madera amene kukhale ngozi achite ku create njala ndicho linga kuti akamabwera aboma agawa zinthu aoneke ngati ndi abwino kuti muzawavotere ndiye mudikirire sopano nyengweja yakwana pajatu amapanga zimenezi mmalichi zawo za satanic zimachitika mmalichi ndiye kubwera anamondwe woopsa anthu amwalira ma district amenewa anthu aona mazangazime ine ndinkanena mmaona ngati ndine wachamba kapena so ine ndine wa misala koma ndinachita uoni kunena kuti tipempherere last week yomwe anthu osaziwika anakwera phiri la kuchilazulu chakuchoda uko ndiye lero muone kuti ziti zichitike ndi chani kubwera mavuto opsa achita create njala achita create tension ndiye kukhala kuperekedwa katundu mene zinachitikira Fred wina uja amene pakana lero madera ake tikunena pano ambiri sana samalidwe pakana lero mizi yonse inapita makamanga kuchilazulu kumatiye mwasusuka mukufuna muzilandira ndalama zimene simukuziwa kuti ndalama zo zikuchokera kuti musamale kwambiri sizonse zimene zimabwera chimakhala chithandizo zinazi ni masoka ni matemberero ena awa ndi imfa mukuyenera musamale andale ndi anthu woopsa kwambiri andale ndi anthu woopsa makamaka pamene tikupita ku chisankho cha 2025 musamale kwambiri mafumu kususuka mupesatu anthu kumachingaku musamale kuzomba musamale makamaka mafumu kususuka kuthamangira makobiri kumulanjeku kwa mkandaku muchisitumu musamale kulimbuli samalani kumuja kumwanza kunsanje chikwawa kukuchitika kukubwera zinthu zoopsa kukuchitika mapulani amene amalawi muti muone nazo mazangazime osamangosusukira zina zili zonse zinazi ndi za sataniki zimene ziti zizapheseana inu a opposition samalirani mugwirizane mukhale pamozi mupange chinthu chimozi ziko ilira vuta ngati sitipanga zimenezo muzalira boni klindo kodi nanga kuzomba kwa Daisy zikuyenda bwa izi zomanga mablocos kumene koso tu ziliko tu
mukuuzidwa kuti ma headmaster muzikagula katundu ma bloko apo pa 4 miles ku company imozi kumene anthu akumene koma desk officer akulandira ndalama koopsa koma ndalama za World Bank zaphwekatu ku Malawi kuzomba ziko lonse anthu madaisi ndi ma desk officers mukungo babasi. Malawi, from Jeza Village, TM Mabuka, Box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa.